Oh. Genau sou eppes hunn ech mer grad geduet, mä ach Mann. Sou eppes hunn ech mer geduet, dat de mech do eroffale léisst, gell? Kann ich mich unter dem Bett verstoppen? So. So, so etwas habe ich mal gedacht, dass ich doch hochfallen sollte. Ne, gut Panik zu kriegen. Das ist auch gepackt. Also. Okay. Mir kënne jo down déi Oh, hei sinn e puer Notizen. Ech maache mer wahrscheinlech eng Kéier de Spaass fir ganz zum Schluss eng Kéier muss mer Zäit ze huelen alles een nom aneren duerchzeliesen. An da vläicht och ophuelen. Also ech mol déi Geschicht hannert den Outlast verstinn. Hannert The Outlast. The Outlast. Mee egal. Ähm, wir mussen hei weider. Hu mer schon bal keen Akku méi. Schwarze Leere. Eng zouen Dier. Dat gefällt mir schon irgendwie. Das haben wir hier so op. Nee. Ja, das ist gut. Oh, das ist eine Batterie. Okay. Mal hei. Näischt méi. Ech hu se feil gemoolt, da gi mer mol en anere Wee. Ech wëll net direkt de richtege Wee goen. Méi séier awer och. Okay. Okay. Äh, du geht doch de Wee hin, okay. Ja, ich meine, da können wir mal hier rum gehen. Ja, komm mal hier mal. Okay, ja doch, okay. Geht egal wie nämlich Wee. Okay. Firwat sollt ech do rangoen? Ganz éierlech, du hues grad eng Dier zougemaach. Firwat soll ech do rangoen? Wann eng Dier zou geet, da geet se zou, da mécht een se net méi erop. Eieiei. Oh, déi Gebrüder Schwänze. Die Gebrüder Schwanzbruder. Oder Gebrüder Pimmel. Gebrüder Pimmel, ja. Bruder Nummer in das Land gegangen. Erlaubt die dir doch so zu klacken. Do. Und dir. Hei unten ass zou, hei unten geet et weider. Ah, okay, da geet. Oh. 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 Mäi Gesiichtsausdrock, dee muss ech duerno kucke gaang. Ech so, nee, ech bin grad erofgefall, ech muss déi ganze Ween eng vu vir maachen. Komm mal mal. Their kingdom at hand, their will, our will, on earth which ships heaven, give us forever our waking dreams, and deliver us from evil, as we deliver those who do evil for profit. Hear us temptation through action. Ah, Gebete. Da, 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 wat da? Oh, Alan, wirklich? Sprang op, sprang op. Really? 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 Okay. Komm, komm, komm. Da brauche ich keine Kamera mehr. Am Moment mal nicht. So. Hei, mal hei. Ja. So. Dat geet dach nimools duer. Muss do goen, okay. Ah, hu ech och keng Kamera méi, wëlls du mech verarschen? Hallo, gëtt grad donkel. Ah. Oh, Kack do. Ich weiß doch gar nicht, wo ich hin soll. Du brauchst deinen Camcorder, um dich im Dunkeln zurechtzufinden. Ja. Éierlech, hätt ech noch net geduet. Dat heescht, ech muss rofsprangen. Äh, das Spiel hasst mich doch. Okay, hei kann Okay, können awer mol okay. Dunne Leiten. Ich mir muss ich stark erof. Das Spiel kann man da nur einfach machen, ha? Grad eppes héieren. Die Batterie kann ich noch mal ansammeln, oder? Ja. Okay. Okay, hei kann een erof. Oh. Dat war eng gruseleg Musik. Oh! Oh, net dee Vollidiot schon erëm! Da! Bisschen dunkel grad. Und du siehst den. Oh, net dee Vollidiot schon erëm, gell? Geet se mech schon erëm erschrecken. So muss weil grad so dunkel ass, gell? Ech kann näischt maachen. Schlafen einfach geht aus, schlafen einfach geht aus. Et geschitt schon näischt, et geschitt schon näischt. Wo die Kamera? Oh, oh mein Gott. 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 Okay, ist gut. So. Hei si mer komm. Komm, hopp. Hopp. Komm, hopp, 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 hopp. Okay, da ist meine Kamera kaputt. Kaputt. Äh, vu wou si mer komm? Sind doch. Ah ne, mir sinn do vun do komm. Bin hei ënnen drënner. Mir muss die Kamera noch so Leit. Äh, okay. Näischt wéi. Weg vun hei. Mir léisst hien och nach seng Kamera fale, gell? Okay, en huet nëmmen nach äh, 8 Fangeren. Jo, okay. Was war nach nicht? Nein. Ja, 5 Batterien müssen auch noch durchgehen. Only one way out. Only one way. So, Decken, du hast noch einen nach. Ja, okay, du gesäis och net méi sou gutt aus. Mee wann s du mir hëllefs hei erauszekommen, dann si mer bescht Kollegen, ha? Egal wéi s de ausgesäis, ech hunn näischt op géint ausgesinn. How do you know you're not a patient? Riecht der Freiheit? Riech ich der Freiheit? Wahrscheinlich net, wahrscheinlich geht d'Spill dann enke vir lass oder so. Machen wir das den Decke mal um. Äh, die Computer gehen immer noch nicht. Okay. Wieso mich da, wieso soll ich mich da verstoppen? Oh fuck, den hat mich gesehen. Scheiß. Lass mich los. Hey. Ah. Hin schnell. Ups. Okay, ech hunn nach keng Idee, wou ech hin soll. Nee, lass mech laanscht! Lass mech laanscht! Decken, fetten Arschlach! Muss ich durch? Oh, fuck it. Okay. Dann doch mit X, das war nichts. Mir egal. Mir egal, mir egal, mir egal. Wir machen halt weiter. Okay, da kommen wir schon gut nicht hin. Okay. Ich weiß nicht, was hier alles misst, mischt. Wir müssen all die auf die, oder? Ech waarde mol hei of. Den décke Fettsack. Wéi gesot, ech waarde mol hei of. Ah. Komm schon. Nee. So mer net déi. So mer net déi. Geh weg. Oh. Gott sei Dank. Okay. Ah, ech gesinn. Benutzen. See the movie, so that's where I left the card. Okay? Ech brauch. Yes, coming! I'm coming! Okay. Da si mer am Ufank. Okay. Kann ja net méi sou laang dauern, bis mer hei rauskommen, oder? Hoffen ech mol. Do ass zou, oder? Ja. Okay, do ass hei. Déi. Hey, jo. Die Kamera huet wirklich eng ofge ofkritt. Geht auch noch weiter. Also Radio. Okay, der geht nicht weiter. Hm. Gehen wir mal hier op. Man muss den Schlüssel von wen rauszukriegen. Mhm. Mee déi Musek ass grad e bëssen berouegend souguer. Ech mengen, dat ass och keng gutt Saach. Exit. Wär och ze schéin gewiescht, hä? Spill weider! Oh, spillt jo net weider. Dat ass awer schued. Okay, hei kann ech och näischt maachen. Kann ech opdréinen? Nee. Okay, den huet grad hei gespillt. Oh nö! Exit interview recorded December 27th, 1985 in Los Alamos, New Mexico. Clearance Sierra Alpha, Okay. subject Dr. Rudolf Wernicke, 14866. The fears are real. Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery? None. In June of 1943, you recorded three instances of spontaneous bleeding. Uh, half a dozen test subjects began to develop brain tumors. Gesäit een zwar net vill. Yes. The autopsies revealed that the tumors were pure lead. It killed them? Can you explain why the results could not be reproduced in the United States? I have my theories. Ech hab meng Theorie, meine Heimat damals. My Es ist homeland unmöglich in zu those years. verstehen, was wir empfunden haben. It's. Hemostatic reagent. English words are insufficient. More than hope. The human mind in that environment is capable of extraordinary things. You're saying the experiment needed.